E wokto ibár mazé fata arekkán algaina, sofha arekkán kúlina. Ki buli hoilé, "وكونوا عباد الله إخوانا." Rosul sallallahu alaihi wasallame añárattú saádde, añára ek musolman arek musolman bái boni táibolla, Allar bonda ókkol añára beggún báiyain boni táki na. Subhanallah, biyaram ibár októr mazé hodún cis namumkin tákkil de cis ól mumkin boni giyói. Háyalor mazé, ummator mazé no accíl de cis hásil ói giyói. Onora hoói faro, añáttu ekkán ekkán hoó no forer. Tóile aññí loiyaré, añár uggúa bái loiyaré, yá cúddar bái, yá eganar bái, yá koumi bái, yá zati bái, hoto adawat dilor mazé ar hoto bosór rakíyum, ar hodin rakíyum. Romzan ó aiccé, en biyaramor októr mazé haré hotúnot biyarame berai dórer, hon hotúnot mori zargói hoi no farir, añára hísaf nai de okto ói giyói Allah. Niyacé niyacé biyaram aga gura ói giyói. Allah tebaraka wa taala añárare hefazot gorok, añárar fuaindore hefazot gorok, añárar bái bonaindore hefazot gorok, musolmanore hefazot gorok. Walakin biyarame dórile dórit fare, hodún manúic ólor uore halot ól onora dekór, hoi faro. E októr mazé añára báiyain boni no fariyum. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. Dilottú hasarot iín bair gorí félai no fariyum. Sodana gora, gibot gora iín eri di félai no fariyum. Añára e din iínot dua magi de tarabir októr mazé ki hoi, "اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا." Ó Allah, tuñí afu, maf goré de yíanoré tuñí fosón goró. Ó Allah, tuñí añáráre maf gorí do. Murad, ó Allah, maf goré de yíanoré fosón goró, yáni tuñí maf goré de yíanoré fosón goró, yían ó sóiyi murad. Lekin eçé arekkán cúndoijja murad asé, honnán hoi faron? Ó Allah, tuñí yián fosón goró de aññí insán in, ar uggúa tuáñr bondare maf gorí don, yiánoré tuñí fosón goró. Añár dile no hoó de ki aññí ítare maf gorí dibálla, kiyólla beci zulum goijjé añáre, óite fare no gorín, lekin añár háyalor mazé íbaye añáre zulum goijjé. Ó Allah, añáttu maf gorí dito mone no hoór, toóu maf gorí de félai de kiyólla, tuñí yián fosón goró de hétalla. Ze bondaye niki héndilla gorí Allar bonda ólore maf gorí diye, ze insane niki héndilla gorí oinno maincóre maf gorí de félaiye, Allaye maf goré de sifot yiánoré fosón goré de hétalla, manúic íbareyó Allah tebaraka wa taala maf gorí dibo. لن تكون أكرم من الله. Tuñí Allattún aró boro kerim ói no faribá. Tuñí zodi Allar bonda ólore, Allaré sai maf gorí di félaiyo de óile, Allah tebaraka wa taala tuáñre maf gorí dibo. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore ki no goré Mokka walaye, Mokka táite. Lekin zeéñtte niki Mokka fota óiye, ki hoiyé? اذهبوا فأنتم الطلقاء. Zogói beggún, tuáñra beggún azad ól. Yusuf alaihissalamor báiyain, Yusufor muúntu zeéñtte niki zolil óiyaré tíaiyé, Yusuf alaihissalame hoódde, لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. Tuáñrar uore honó guwári nái, guwári dé nái. Ya subhanallah, ayat iín añára forídde no. Allah tebaraka wa taala hoódde ek zagat, وليعفوا وليصفحوا. Afu goró, maf gorí do. Insanottu golot óde, báiyottú ók, eganattú ók, farailláttu ók, koumi báiyottú ók, jamaatottú ók, maf gorí do. وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. Allah tebaraka wa taala tuáñrare maf gorí diyé de yíanoré fosón no goró, gorí ya Allah, tóile tuáñrare maf gorí do.